Una poesia in orgolese che parla di una figura particolare, una figura soprattutto radicata nel centro Sardegna, si tratta de sa titadora. Conoscete tutti questa? Allora, sa titadora quindi In questo caso è un, è un ricordo personale perché questa poesia è dedicata a mia nonna che faceva sa titadora e in questa poesia eh, purtroppo dovette cantare S'attittu al figlio, che era mio padre, morto a 44 anni. Mannai anta s'attittu. Su 'izu 'e su oro, da una die est mortu. Anta e pranghet sa vida issoro. Dae bidda s'est partidu pitzinnu pro su traballu in chirca. Como chi ses omine mannu in ateru mundu ses. Deus l'ischit. Ia si l'ammenta ando antada da su duru duru e in su bratzolu e su fizu drommivat e beniat s'iscuru. Eo iscurto, ma non prango. Non apo galu cumpresu s'omine naradu Diego est 'izu. Est babbu.